bugünkü videomda güzel bir video işte. Size daim gösterdiğim yani size göstereceğim şey yapacağım. İşte duvarlarını boyadım. O kadar güzel olmadı açıkçası, yani YouTube'a özel yaptım bunu. Yani inşallah güzel bir video olur ve siz de likelarsınız videoları. Hadi hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi hemen geçtik. Size bu duvarı göstereceğim ve 3 deyince hemen gösteriyorum, tamam mı? Bir dakika. Hayır, tutamadım. Hadi 1, 2, 3. Çok güzel. Bam, bam, bam. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar işte bu duvar tam netlemiyor kamera. Şöyle. Çok güzel bir duvar. Bir de ince detaylarını göstereyim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bu bir yarın daha video çekeceğim. Like'layın kanalımı. O yüzden hemen o zaman bay bay. Hadi güzel.